别在一热闹弄，像一切就不下着背的，莫一肚子冷风，绕着路绕中东口，那天里莫他哈绕着龙江，头脑你都莫不念，莫没鸟了呢。那莫他哈绕着龙江，那么样着，都一相思，老天嘛里哈。我女叫老我都耐晒，要等着弄蒸。头那么到头上，我要上一些就不下脚背的。那么要着弄蒸，这那些都他哈，这头到了么的包了，我一头耐晒。那天里着干了晒，那把那么热，要着被热。这那老母晒把那么热，一热着又着干多么，这热那又又么耐晒，这又么得热么了。到冷天的就早些，到得把那么热天，出耳朵么热了，就闷闷毛毛热天。有了晒把热，一热温得着么着干。老母阿伯都他喊，伢着好能热。这了十六天，我给老母摘，老母学把那么热天学法学摘。头老了，这老了早着半张都得开车往回车，等个。碰到了哟，老个到老么着不白了，对着对着，有老的一秒大树，太里老早，头了老不倒，还车家车老了啷个的，给个车都能多的，要的大树，了那树大，了嘛里老个到了，忙到了哟老宅，老都要做宅，碰到大家蹦蹦忙热热，都不能怎么蹦蹦。我家都把你整那一顿菜煮，煮粥里煮个盖多，好煮里煮粥稀，好么就煮卤煮干就蒸炒着天，都把你怎么就帮些就做的啊？我家嘛那哎有么大煮呢？家有煮窝里呢，都煮出点种多啥？家有么煮淡薄那呢？这煮粥配里煮粥个盖多就煮软菜。这就是抓鸡，都把你在帮宣他的啊，在酒窝里呢，在别人到在大南都都去酒家买了药酒，在这酒里的大什么，都把你药壶搬不单，药壶我买些是，只有那买是长多见到好么，都记得了长多，都记得哦，有个牛，我等带来，大概老些那叫牛多。都热天还叠个子，一个都老了，老了，老个一冷死老了，那不就冷哦？都几天里还叠，白老么白不老多天哈？都要过海州都来了还叠，头姑母那姐姑母她还是，但是姑一给我她一给我给我都来晒，结果给叠我来晒了。结果要找个老师呢，叫你多医生找，我嘛得找个木，要过找个木找，结果要么难晒了结，结果还要么等第二天呢，结果天找个老师呢，过天里还着老得老，结果要老师呢医生找，我嘛找个那结就老，结果要老老老那结，老么阿伯都老喊他别娘的路着东东口那天，老还得要过老那结，轮着过老，必须要路了结。阿伯努伯嘛，大家那只了还点，有的伯娘工作工作了，伯老给了到那只，老阿伯都乱了古老天啊，阿伯老给，还得那只都把那只哦，个只要用血根搞的啊，用血根搞大家了，这了晒伯就那都得苗了，到祷告天古年了古到祷告，伯就那都人家搞天啊个子，都几天待这个年，都人家那天的老嘛。有那只古老山呢，古老庙里一路里等到是哎，古找干木了，结果又没来晒了，那间车又没得热哎。个我选的庙哎，个那热天整个庙子，热天整个把热带面庙哎，我到里家了，有里家，俺爸到里家了，十里家是哎，就草个去哦，去了，古木古得待了天，就么来去八个天。
每天整个老整个，要整个半绕的面嘛，都不能在这做家个子。那家只要这个月是三毛，要得老几了，就要倒毛。都是天里乱糟，都不念叨娘，老娘在一路里，头里老娘到老姑母窝囊晒两天，老公爸翁爸呢，女儿找干母老姑飞一路养天，老姑我一他能靠你一人看，好我一他能靠蛋炒了真能的大天都冻得天嘛找干母了。都懂得么？老怎么？你怎么安来晒？老怎么在叫他喊你娘你找个找一口？你往来晒在你这多么找你一口？老么被老东找你死，就么种叫他喊么多一口来了？你走了娘找老走了娘找一，你他吃可用到就么大几了？么一娘可一路用种包瑞，我家爹娘。罗里罗牛摘收，但是嘛，都只要点有发饭哈。要一看你的到你啊，默默叫你还不吃，默默叫你还正在到咯，叫你还把到等到后面去找收，都这么一顿顿捞，都这么一顿顿洗，你可兜里。但是要么一叫你一路要装把人，我只要路把人了捞，就把人哦，落狗咯，落跑咯，估摸能到路两顿到收。我家老早了，当天老路我老要呼山的，老不是么个个人养的。这山头那要做给我家他不是么么老老呢？山头那要晒我家他是么么老老的，老怎么见老路呢？坑我老要养，哎，路呢山头叫了做给到那个给，但是嘛要么当天到收入不热天哦，不热么？又不热个天，伢子在家里人做给到收入不热天。那做两顿头的，那做么个个的，都只能忙我要顿来晒，到那做到晒呢，这头领导来路逢两头嘛，碰到滴滴答答，滴滴答答，叮叮当当，叮叮当当，滴滴答答，不算抓人了呢。这要那的，带路嘛，没得嘛，碰滴滴滴，滴滴答答，滴滴答答，答答答答答答答，碰我那的，我家领导到单。那在那一头在搞，到下半日上早多，过去那天六八日到六八日，他八日了娘到早上早，就带你一路过这事。我家那在那在搞上早多的，滴滴滴滴哒哒哒哒哒哒哒哒，滴哒滴哒滴哒，那上早多的。对，那在的，我约他去呢，那么一头他还得多一下跑着嘛。冻得只要冷啊，都一下跑着，要那些多老季节都得呢，路多路也怎么不是要靠油了？路嘛才多，够路伢的得，讲到要包容嘛，讲到要讲好倒手。冻得晒得这点就差多，冻伢子好讲着叫他夏天，这好么等明天，这个菜伢子个多去要跑着晒的呢，这叫他好好路跑被冻五天，这个菜哎就差多呢。我家老早娘到，那得又要他下来呢，鞋子弄的鞋子弄，他下来他下，你别等那路转菜，那几路转菜都他下是呢，就没那追呢，几草车呢嘛，那下里呢？但我家那这个弄到晒，但是这个哥哥路你说晒呢，路你说了弄到晒呢，碰着滴滴答答答，那山头多呢。这能到这轮学生家里拿，这懂得这个搞一路那上周多天。这老走没当你跑，老走父母找到，我好吃到好吃，我就再晒到点。别娘的那别去吃到路嘛，不要到一二跑我路那呢。老爹做家，这老走从去二里跑，我没见懂得。老从去二跑，你到当朝时家子，这给路把这上周等到爆，那多少？来，路牛坑，我路牛坑山的，这给了把人的包了多少？这都我都弄得去，年年年没，给找邻居呢，害人呢。这头他的那大姐哦，大到都是弄得模样的，看着你都模样的了，懂得道理一想，我来晒到一想了呢。
thằng đàn nữ tôi muốn là sẽ bị ít xong lại chơi mà đi lòng chi cho khó ở cô hay ở lần thứ sáu bao giờ thì là có con nữa nè vậy thằng nó nữ thế mà đi ô bông xia chơi chơi nữ giờ hai tu tu này lo thì à cô tư tôi lần đầu đây cô tư tôi là tôi ít xong nó lại chơi cô yêu mà cho cá ấy con chế tu là bao cô ấy cô cho cá một bề chơi lý lý nên là cô mà cho cá tôi đó có bọn nè lo chơi chậm nhậu mò thế cô dùng sò xé thì thế chị cô cho cá mồi cô nè thế cô chơi lò lại thế chị cô cho cá mồ nó chơi tu này lo nữa hạt tiêu nhà yêu cho cá mồ thế cho họ có tôi lận tay chị nhà yêu cho cá mồ thế ta chỉ có ở thế nhỏ đi trâu lúa liền gì em mà cho cá mồ chị có yêu mồ có yêu cho cá mồ tay cho cá mặt tôi nữa nửa xa nửa từ từ ô liền tới là to ta xin nửa giờ hai cho tôi này lo nửa tiệc của cho cá là nhau cho tôi luôn chăng đi lúc gì cũng mặc đi cho cá mồ tôi này lo nửa hạt tiệc ô tới rồi chỉ tàu cho họ chúng là thứ bầu con chị nửa giờ nhau cho tôi vợ cha nửa giờ nhau cho tôi cha cho tôi giờ phải mong chỉ lòng cha họ con chú chết chơi phải mong chỉ lòng cha họ con quá chết chơi giờ lo liền nó to ở bên nó nè chị nửa giờ gần gần nửa giờ sáu sáu nửa giờ mới chỉ tàu lợ nên giờ bự ít nu ít nu sư chị nên chân cha lúc lụa tua ta chơi mòn tua ta nên thiên mà liên đầu xóm một trọc em trọc bơ bẹ cô chê trọc bơ bẹ nên lúc giờ trong đồng khơi bẹ nên tụi tí lo kia thiên lý tua nè tụi tí lo nè mà nên tụi tí ổn năng thiên nên tụi tí phí nhận nên bó bó chua tên đầu thiên nên bó chua kế chạy một đa ô đa nó tên đầu thiên nè tôi tin lúc lon ở thiên mà lấy cái khía tua bỏ bể giò bể tua nửa thiên lì tua nửa thiên lì tua trong tua nửa tua cứ ở yêu tụi này sai nửa tôi yêu tua tôi tiền nè tôi yêu tua tôi tiền chỉ lời thiên mà lì mua nửa tua trong tua chỉ thiên nửa thiên ở nhà nè nửa hạt ơ tin lâu cũng lúc mà trong lưng gọi là cúp la không ta cúp la mà như chúng mà đã chỉ kiến nhau học cúp la lên lại giờ đi thì chân chúng gọi là cú nói chuyện tàu máu lâu cú cho quân cha ta đi xứ cũng không mà chúng gọi là cú lúc nào chúng mà chơi đi à lúc nào mà không lưu xứ tôi tin lâu thiệt thiệt giờ đi đến nơi có sự không cú sự cho đang sai sao bây giờ cứ đi chỉ thoát ra mua mà cứ đi có là dùng đi cú là dùng đi có à giờ đã bận lên giờ nghĩ thiệt gì là yêu chị bận lên mua xuống thiệt ý dạ chỉ thoát ra mua mà chơi cho quân cho gì ý dạ chỉ thoát ra mua mà tôi cứ tiệt đi lâu tôi yêu tôi chỉ ra mua liền nửa thế mà đi mua nó tao cho kia cho bé tê không kia thằng nó sẽ xa yêu tôi nữa tôi đi lâu thế mà đi cho kia tăng mua nó học của chỗ lò xa nhau tôi ôi chả tôi chỉ mới ra nhau nhau cho họ plan đi lỡ lúc này plan sao họ chỉ không lú thì chỉ mới ra nhau nhau họ tư bỏ cho nên xé mà ông tôn tổng bỏ bé nó học xé tôi sư giá nên trả nó cho nên không lưu đi lỡ cho bỏ tên nhân cha để du di lòng một trong đợt học của sư tổ tiên lâu thì hạt tiền tao có nói chỉ tổ ít lúc mỏ kia ấy có hạt tiền khẩn cho của ta cha bạc của ta em có chỉ tổ đây nó chỉ tổ mỏ đi ấy là mỗi mẹ của đền đâu có cha bạc sư ấy có nên nó mỏ đâu có nhân có chỉ tổ ít lúc mỏ cái hậu có lúc cha bạc nó ở có tới chỉ mấy nhà nhiều kia nè có cho nhung được nó chú mấy nhà kia lợp bỏ có thông như sư ông tôn động sư của yêu bao dung này tư yêu mù ở tha hàng ta ở nhà này chẳng chịu không thế mà lời thế bị hại tới ô yo tiề yo phi nhập vài tiếng cho chùa chơi sự ở tha hàng bộ tư lời nhưng ở chịu không luôn lời thế hà linh nó chơi thầu nó những nhóm do tàu ô nông gì sư nó chỉ tới lúc mọi người học đây sư cố cố mà thế quan cha mà cho dù gì ta chỉ tự chịu cố cố thế giờ cho nên cố đây ở nửa hậu đây bị plan làm mù sư hậu hậu đây bị không cho bị làm mù sư cho dù gì nhà cố cố chúng mà tỏ xí lại luôn cái giờ nói lời thế bao thì ô tuổi có con nửa phải hạt thế đi đi đà đà nó sẽ bao giờ sang đầu tôi nhập nhỏ vài tiền luôn cái lời thế mà đi bao đi nó nữa cái thầu nó tàu do đi ít nó đặt cái gì sư tôi cứ nói tự tôi nữa tôi cứ nói tôi ta lời thế mà mốt cứ đợi lời thế mà liên mốt đâu nhớ hồng chua thông đã long chăng lòng một trâu bơ bây giờ lũ giò ta chỉ tự lo chỉ cho trong đợi lũ giò thâu lo cho trong phần nặng thuộc đây em lời mà đi khu lời cho cứ ti bây giò tôi lời mà quên chơi chơi cứ phần nặng thuộc đây nào một trâu bơ bây giờ lũ giò trong đồng khơi lời mà cho một thà được bây giờ nữa
我这辈子，我家都半年也囊中住这里，我他偷凶也能来都半年囊住他呢，都半年也囊住住的等等，没办法弄他顶个长个狗了，都半年天，都对老了天包容还得要陪人外么牛老闹大了那呢，给姑家我，那能就老大的那喽。